Usiphi lapha eBeacon Bay? Can I come there sisithethe? Akho need yoba silwe thina sobabini. Who is it? Sidityaniswa phi? Ndidityaniswa phi nawe mna? Yima. No, your mom is coming to know. Ndisakumamela. Drunkard. Ubani drunkard ngathi ngowe nje drunkard because you've not been responding. I'm listening. Xa ujonge esipilini ujonga wena, do you think you can match me? Ububi obubakho. Ububi obubakho ke ngoku masithethe ngobubi obubakho. It's very cold, ne? You need a man. A man. Dennis will come to me. Right. Will come to me. I don't have a problem. I don't go around meeting men and anything. Dennis, we've got a clause. You know a clause. Have you been to school? Have you been to school? Besides grade 12? No, and now you grade 12. You are 9. There's also uthetha ngayo. Uthetha ngalo. Uliqabakazi sintombazana ndini. Okay. Uliqabakazi. Nika nawe besithi befuna uthetha apha efowunini. Baniki sisaqavu. Nika nawe besithi befuna uthetha. Thuka ndini yabona kwabanye mina. Sek. Njakazi. Indoda yakho indodam. Ula wena nyamezela intoba indoda yakho ayihambi lala inentombazana yayo esekret. Akwemama amanqathi omnundu anqumileyo. Kangixeli kaka mna. Wena relax. Because umyeni wakho uyamazi intoba unomntu. Phela don't panic. Uzawuthini? Uyazi umrhudo. Ezimbabwe yintoni umrhudo? I-diarrhea. Don't do diarrhea. Hayi soka man, futheke man. Yazi uthoba isidima kum. Bendikade ndikuthathele phezulu. Noba umamelise uDennis. Le lantika le call. Because ndiyakwazi usisigebengakazi. Ndiyakwazi? Ndiyayazi naleyo uba usisigebengakazi. Warhota isikham. Uhamba ukhotha isikham. Suka man, ankahanga nto mna kuwena. Indoda yakho ndiyayitya, iyanditya kamnandi. Zonke nto uzibhalayo phaya futheka. Inditya kamnandi. Akukho nto uyaphambana qha wena. Ndithe kuwe, ndikwenze ntoni? Did I disrupt your family? I didn't. Uthukule ngoku umamelisa abantu. I know you. I know you. I've been told about you, but you're a psychotic woman.
Usathini? Usafuna uthetha okanye usafuna umamelisa ngabanye abantu? But ke sisayenziwa loo nto. Inyala lakwakho lelakwakho. Sumamelisa abantu ngenyala lakwakho. Don't do that. Don't do that. Inyala lakwakho lelakwakho. Sumamelisa abanye abantu. Abanye abantu abaya mamelisa kona zabo. Uyayiva? I'm going to eat him. I'm going to devour him. He's going to eat me. Everything is going to happen the way it was. Uyayiva ke sisi wam? Because umdala kunam sisi. Uyayiva? Yeah. Yeah. Ohlobo besenza ngathi xa wena undebela ifowuni, undebela ifowuni yendoda. Ifowuni yendoda ayijongwa. Ujonga ifowuni yendoda for what? Man, futheka. Sujonga ifowuni yendoda. Yeka ifowuni yendoda. Yeka ifowuni yendoda. Awuyijongi ifowuni yendoda. Yeka ifowuni yendoda. Because awuyazi indoda yenza ntoni napha. Uthule iyaphela ixesha ngoku ixesha linini. Ndiyaxelela nabo bamameleyo nabo bazawuyazi phaa emizini yabo. Bayaxelela abaxeleli. Jonga sisi uDaniel andizumyeka tu. Andizumyeka tu. Wesi ngoku wandifaka kuWhatsApp wenza negroup nendondo bethu kuhloniphile. Uyayiva? Ndinithi ngoku I am pregnant with umntana kaDennis. Yaxoka lo. Dennis wavala kudala. Ndizawuzala umntana wakamzenda. Ndizawuzala umntana wakamzenda. Recorder. Do what you want to do. I don't have a problem. I don't give a fuck. I don't give a fuck what you're doing. I don't give a fuck. Record. Tell your kids. Tell your kids in Russia. Tell your kids in whatever. Tell them. But they are going to have a sibling. Yeah. Tell them to do that. Do that. I know you gonna say you are a psychotic woman. Ndicela uxolo ke ngoku. Can I just cut the call? Or do you have something to say? Ingathi ndibekile nje unimamele. Unimamele. uDennis akakho kandikhadi ndicela uDennis. Ngixoxile nendoda yam. Akakho canga wakho. Ndixoxile neDennis. Umtheni ngoxolo umlomo. Usuka umlomo. Abo bantu balapha canga kwakho bathini bona? Ngicela ukuthetha noDennis indodam. Lena unayo. Leya kutshatayo. Ngicela mna uthetha nayo le. Ingazange nditshato. Ndibatyiwe ndifuna uthetha naye. Aba bantu bebaxolika kapha ecaleni.
Le minqondo enje ibikuxelela into yoba ithini ngoku. Ndiphelelwe ngamanzi. Minqondo enje yemisuni. Jonga sisi, indoda, don't panic. I am going to eat your man. That's one thing you have to know. Ndayitya indoda.